Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y lagkip di napalabas. Anyat ako nam? Api ka sa talangam, Romeo. Nakarawat ka. Nakapaklay ka tibag. Papanam. Panawan kayo. No. Saan po na tibagbagam, Romeo? Saan na kami nga mabaling nga mapanawan na talungan na ta? Kasano nga may kaktinaran niya nga masakbayan. Nagiti talungan na ta. No pagbalin na ako ng single parent. Kasano ti trabaho magina maestro? Sakripisyam? Ti trabaho na mangisoro? Sa din ti papanam. Kumapeng ako. Kadagiti rebelde. Sumang-atang matin iti bantay. Halina ka. Kung nagtupay ngamin, Romeo. Digiti mang sarsarong karkeng ka. Nabrinwas na kan. Nasa bidungan dati panunot mo. Agbaling ka matan nga rebelde nga NPA. Isakripisyam di trabaho. Isakripisyam di pamilyam. Kapulaing di data. Ngibagbagam. Nga. Kabutan na umang konti kasi ng sistema ti gobyerno. Kahit kung mareforma. Kasi kang kanahin ko bagbagakin ka. Apay nga datayo nga mangisurusuro datayo ti kababaan iti sweldo. Nagiti mang mangged. Apay nga ado dita nagiti babaknang. Baknang dalang aroden. Sumsubrapay. Nagiti buhaya ti gobyerno. Nagiti buklis. Gamsa nga bale. Lisa. Kaputa kahit ko ti sumurot ang mangilaban ti kalintigan. Nagiti may rumin. Kahit ko nga mareforma ti gobyerno. Nga patas-patas tun ti amin. Awan ti sobrabak nang, awan mati sobra nga nakurapay. No di kat pantay-pantay, patas-patas. Iso ang panawang kayo. Romeo, kaya't kang igawid. Igawid ka. Kapot na dyak kayat nga mapukaw na ka. Anyan to tasawad ka naging anak na. Laglagi pa. Si Camilot na nagkuna nga. Ang mabawan no napapatisweldo di maisa nga mga sursuro. Di tapay kabailan, duwata nga mga suro, duwata nga sulo, siya tulangin din. Nagbaling nga single parent. Kamusta dinanang ko? Basta ka bastarda, kat nagtalidad nga single parent inak. Ngaming kalikagom na ti panagbalin ko nga maestra. Sa ita pagbalin nagbatay nga single parent. Yak kabailan, yung kantira niya kamasakbayan, nagtalungan nagta, Romeo, isong igawid ka. Saan nagtumay gawid? Sa nga bali? No at makwartahag, agpawitak. Kapasan lang tili mga tawin. Agsubliak to. Iso nga panahon kayo. Romeo, no. No. Di ka na pumanaw, saan na kami nga panawan? Kasapulan na ka. Tingkay nangigan papagayam kinisto ito teaser. Di ba kasalitaan ni Lisa ngagdama nga daidya Amerika ita? Ngam taga Ilocos Norte papagayam. Nga dati pa kasalitaan na kadisto ti napili nga best letter of the fourth week iti bulan ti Abril. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta dito Honolulu, Hawaii. Kaya siyempre intay to istoryain madamdama no apay nga nangabak agas fourth best letter of the fourth week istoryain tayo madamdama. Kaya siyempre ito ingkay mangmangingkay mabubuya iti page ni Paring Ray nga Rey Fiesta Sentenciador Award. Paki-like, paki-share ito nga video ken agpalo kayo. Ket nga pagarigan ta iti YouTube channel ni Paring Ray tingkay pakabuyaan ito nga video agad iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award YouTube channel
please lang subscribe kayo. Kahit may palagip, dagiti nagkakadakkel nga premyo. Kada ito'y nga pasalip tayo papagayam. Iti lagip tinapalamas, iti Action Radio DCJ Silawag at 12:30 gingana iti alas 2. Lunes gingana iti Sabado kay panakangig ken panakabuya. Itagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award papagayam gabuta 50,000 pesos ti abakan ti grand winner. First runner-up 30,000 pesos. Second runner-up 20,000 pesos. Kan kastamat tan iti third runner-up 10,000 pesos. Ken may isang special award na umawat iti 5,000 pesos. Nga bala tururan nyo. Baka iti da ito agundaw ikat adda kang agbibuyag ng dingig nga may isa kang writer. Agentry ka. O nasaan kat adda ka itang agbibuyag at pakasalitaan nyo kat true to life success story. I-computer yo sa iyo isan iti email address to remote nga nemiruiz@yahoo.com o nasaan kat nemiruiz123@gmail.com. Yaya? Kasto iti istorya ni Lisa Pagayam. Indak istoryahan kada kayo. Tapno di kasta kat kadagiti saan nga nakangeg kan nakabuya iti istorya na iti Martes na ito nga naibasa kaso iti pakasalitaan ni Lisa. Ni Lisa Papagayam ket bastarda. Nagbalin ti inana nga disgrasyada nga single parent. Iti lugodan nga mangmanglula ang tilaba kanda dumapay nga mabalin na pakakitaan ket insakad na iti panagbasa ni Lisa gingga nakapagturpos iti edukasyon, nagbalin nga maestra, kaya di mangisuron isuna, dito yan nga nagsabat ti dalanda. Iti nagbalin nga asawa na, nga may samat da ito'y nga maestro, awan sabali no saan nga, ni Romeo. Nadanda, iti anak, nakipagnaed da siyempre, iti sidong ninanang ni Lisa. Nadanda ti talong anak, da June, ni Pamela, kastawaten ken ni Dina Papagayam. Naragsak da, idi damo. Ngayon idi ta agrigat ti biyagda, agsipod ta dumakdakkel, dagiti talong anak da, ket adada iti high school ken elementarya, mariknan ni Romeo tirigat. Ket agrekreklamon, gabot ti kaawamit layang iti increase, iti sweldo da. Taan nugutan da, lalisa kay ni Romeo o redwada nga mangsursuro, kay nagtipon ti sweldo na kaslasaan nga umanay, tapno umasenso ti biyagda, kapungarod ta na baba ti sweldo, digiti mangisursuro, digiti gagangil lang nga mangmangged. Kat mangrugi idin, kang sila grebelde, tirik na ken panunot ni Romeo. Nang naruna, kat adagundaway nga maladladaw nga agawid, no anya pala sa dino pala papapanan na gayam, adamang recruit kang kuana. Wain, adamang recruit kang kuana. Dagiti rebuilding NPA. Daging nga dimteng iti maysa nga aldaw na era ng awan dagiti anak da Lisa ken ni Romeo ket nakigtutlahengen ni Lisa gabuta adamot ten bag ni Romeo ket kasla kayat na napumanaw. Romeo, anak kita sa mundo ito'y. Abi nga dabag mo, kinabi ka sa talangam. I'm sorry, Lisa. Nauma akon. Diakon kayat te kastoy nga mamaspasamak ka na tayo nga mangin sursuro. Datay matlayan nga ti awan ting Chris na. Datay matlayan nga ti saan nga umasenso. Iso nga, panawan kayo. Panawan na kami? Isi ka malat ng ibaga? Nga nababati sa walduta? Nga saan mo umanay para kada tayo? Di nakarkarong tumaten, no awan kan, nga siyak tulayang ti, mangbiyag kan mangted itinaranya ka masang bahay, nagiti talungan nakta. Di na ko mapagbalin nga single parent. Laglagi pen, ninanang ko single parent. Kaya sunit lang yung sakad kanyak, tapos makapagbalin na ka maestra. Sa ita, talungan anak, ipabusoy mo kanyak. Panawan na kami. Saan, Romeo? Kaysa din no ti papanam. Sumang-ata ko ni ti bantay. Agbalinak magten nga rebelde nga NPA. Anya? Diyos ko, kahit mga sawan, nagiti mga sasarong karkeng ka, nagiti papapanam, kakuy-kuyog mo, na brenwas na kan, nasabidungan dan ti panunot mo.
Romeo, saan? Saan diyak kabaylan nga ikan tinaran niya kamasagbayan digiti anak ta? Tinak ko mapagbalin nga single parent. Igawid ka. Saan na kami igawid, Lisa? Nakadibag nakapagdesisyon ako. Sumang ata ko ni Dibantay. Magkakadwa akon ka nagiti NPN ng mga ilaban ti kalintagan mi. Mareforma ti gobyerno. Mapukaw digiti buhaya. Digiti buklis. Digiti agtatakaw ng opisyal iti gobyerno. Kaya't ko nga patas-patas ti amin. Awan ti nakaro ti kinamaknang na. Awan mat ti nakaro ti kinakurapay na. Awan baknang awan nakurapay. Pantay-pantay. Patas tayo amin. Silawam ko ti panunot mo lawlawagam ko mati panunot mo, Romeo. Saan na kami nga panawan? Pangasim. Saan ko Nga may tilikudan deta nga panagpagpakaasin ni Lisa papagayam saan nga pangag ni Romeo. Gabot na sa biduwang nga ron ti panunot na. Kaya't pinmanaw da ito'y numampaing karina idi nga mangipaw ito iti kwarta na da kwarta na kan sumar sa rongkar. Ngem saan pulos nga si marongkar. Iti manu nga tawen. Naamuan di kiti agkakabsat ti amin kat syempre nagliday damit. Kit ingkari ni Lisa kadakwada nga aramidan ng ti amin na pamuspusan tapno may kan na ida tinaran niya gamasakbayan. Siyempre tumultulong madlata ni nanang na. Iti trabaho tinoy ti balay manglumat ni nanang na. Malaksid iti trabaho na kasmestra ni Lisa nakapanunot iti sa pagsidelanan na ag-online selling kanda dumapay aggatang ka dagiti RTWs dagiti bangbanglo dagiti dumapay food supplement kada beautiful supplement tapno ni kastakit ilaw ko na mapan na isursur kada dagiti agorder tapno laing ti kasta kada nayon ti sweldo awang pulos idin ti damagdamay panggep kiniya Romeo nga timipunin kadagiti rebelde nga NPA. Kaya't babayan iti panangisagad ni Lisa ti amin napaggraduar na mitlaeng dagiti anak na ni June. Inagtrabaho ni John timulong met para iti panagraduar ni Pamela. Iti agraduar ni Pamela timulong met tapno mapagraduar di Burtek nga anak da. Puno kapsat da. Aging ka napaggasatan na ni John nga nakaasawa iti taga-Amerika. Iti nag-asawa dan kadadan ni John sa Amerika adadan nga natulungan na digiti kakabsat na naruna kininanang na. Wen. Aging ka nga nagretiron ni Lisa iti panangisuron na awamat idin ninanang na kaputa natayan ka po iti kinabaket na. Ada pamilya hindi kita anak na. Ni June kat ada sa Amerika idin to ta adalang eti asideg ni asideg ni Lisa da Pamela kini Dina agraman ti pamilya na. Iti may sangal daw ngagmay may sa siyempre ni Lisa iti balayda iti adag tugtug. Iti baban na ilokat tiri daw nakigtot. Romeo. Dimtengen ti asawa na. Ngem nadlaw na nga saan nga maikuti, saan nga maiarakop ni Romeo ti maysa nga takyag na. Gayam ket na atake. Arig na natay ti kagudwa ti bagi ni Romeo. Nadeta kano ti gapuna no apay nga sandan nga masapul isuna tao moten ti may tulong na iti kakadwa ng NPA. Ket dayta moten ti gapuna no apay nga insuko da ni suna wano simukon ket nagsubli ni ti sidong ni Lisa. Siyempre sa lutsudan na sa tinuan ti ayan di kita nagta. Imbagamat manong nemi ni Lisa nga dadya Amerika ti pamilya ni June dadalang iti asideg ti pamilya da Pamela kini Dina. Kahit kumati dumawat ti pamakawan kadakwada. Nagbalinak kaya napaidam nga ama. Kahit ko ti dumawat ti pamakawan kadakwada, Lisa. Agas ti dadawat ko ti pamakawan kain ka.
No pamakawan. Pakawanan ka. Nagsubli ka. Awatan ka. Tala amiris mo tibidot mo. Iso na laing ta. Awanin de dinanang. Sa maysa. Naka-schedule ng panak sa Amerika. Inakabakasyon sa Jai. Hanggang amas ta dagos ng maala. Nagbatiak. Barbaring no. May baganak dumitlaeng. Kahit ko nga makita da kita anak ta. Dimteng nga ro di kiti duwa nga anak da. Da pamela kindi nagdraman ti pamilyada. Kat nagpagpakawan ni Romeo kadakwada. Kat siya awat met di kita anak da. Tinawagan da ni John. Kat dito nga nagpagpakawan met ni Romeo. Ni John tinang ipawit iti kwarta nga ramaten ni Romeo ngagtaraken ti dingwen kay nagmula kadagiti nateng iti likod ti balayda. Iso nga iti agdama sigon ken ni Lisa ket adda isuna sa Amerika a nakabakasyon. Iti sidong ti pamilya ni June. Ket nabati ni Romeo dito'y Pilipinas tapno agur-uray iti tulong dagiti anak na ken ti asawa na. Akas nagtaraken iti dingwen kada may imbagan mo ti kasasaad na agsipod tao mangipaw-paw it dagiti anak na nangruna ken ni June tapno di kasta ket maagasan isuna. Iti mabiit sigon ken ni Lisa ket nagbakasyon to dito Pilipinas ket kayat na raman ti pamilya ni June agraman met na kita nagda ti pamilya da tapno maangay to iti get together da inton dumteng ti anibersaryo ti kalaysada ken ni Romeo. Nidangarad ti pagabuklan papagayam ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Lisa agdama da di Amerika ng taga Ilocos Norte. Ayan, kablangon ti man tinaragsak ang panagbuy-buya panagnagdingeg ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. nga nakabakasyon siguro dito sa Pilipinas. Ayan. Kaya amin namin kayo nga nagbuya. Thank you very much kada kayo kan nagdangeg. Ulitek pakishare dito yung video tayo. Ken paki-like, ken nag-follow kayo ti page ni Paring Ray. Agramameten nga subscribe kayo iti YouTube channel na. At tuwin ti pagayam nyo ni Manong nyo ang Nemi Ruiz. Mga awis iti kang kanayon nyo nga panagdingig ti lagip ti napalabas. Ken panagbuya yung kadagiti may upload nga video iti page ni Paring Ray ket ti YouTube na. Agyamanak, iding kay panagbiapuya ken panagdingig.